Ach kapong ngenikemi meinisin chon rongorong Bible Baptist Radio. Iei a tori fansoun ach sipwe rongorong afanafan seni noun Kot chon angang, Pastor Alistair Begg. Ouse mochen oupwe angei noumi kewe Paipen, pwan korato chon non imwemi, o fitikich ne rongorong ei afanafan seni an Kot kapas. May I invite you to take your Bibles and we'll turn to the Old Testament, to Exodus chapter 20, where we continue our studies in the Ten Commandments, coming to the third commandment, which is found in verse 7. Exodus 20, verse 7. Upwe tingoreikemi ouse mochen oupwe angei noumi kewe Paipen, o fitiei ne suki ngeni ewe puken Ekistos, sopun 20, ikenai sipwe sopweno ach kaeo usun ekkewe 10 annukan Kot, sipwe kaeo usun ei annuk nampa 3, mi makketiw lon Ekistos sopun 20, wokisin 7. You shall not misuse the name of the Lord your God, for the Lord will not hold anyone guiltless who misuses his name. Ekistos sopun 20 wokisin 7 a apasa, Kosap founi mwani itei ngang ewe Samon mi Napanap, om Kot. Pun ngang ewe Samon mi Napanap, upwe ngeni iteitan emon me emon chappen tipisin an founi mwani itei. Names are important. They're important to every mom or dad. If that were not the case, then mums and dads would not spend such an amazing amount of time trying to determine what they were going to call their children. It a men auchea. It a auchea ngeni iteiten mama me papa. Ika pwe it ese auchea, iwe esap fen fis pwe inenap me semenap ra weires non fansoun nangatam ne finiochu iten nour kana. Names mean something. Names are significant. Now, if that is true on a horizontal plane, it is definitely true when we move into the transcendent level of the name of God. It mei wor wewer, it mei wor auchear. O ika ina och mettoch mi enlet ngeni kich aramas, iwe mi wesewesen ennet ren itan Kot. And what I'd like for you to do this morning is, in a sense, to put on your thinking caps and try and think this through with me. Because I have a sneaking suspicion that if we were to say which is the least significant, although we know there is no least significant, but if we were to determine what is the least significant of the Ten Commandments, which is the one that you can kind of slide by on of all of the 10, I wonder whether we wouldn't choose 3. Iwe nesorei, ua mochen pwe ami oupwe sotun ne ekiek wenechar o ani mirit, o fitiei ne ekiekochu usun ei mettoch. Pun mi wor mefiei non netipei, pwe ika emon epwe sotun ngenikich ewe kapas eis ika menni ena alukan Kot ese konnion auchea, ika ese konnion ngau om kopwe puratiw. Ai chok mefi pwe ika emon epwe sotuni ne fini menni nein ekkewe annuk ese konnion ngau ach sipwe puratiw, ina sipwene fini ei annuk nampa 3. Whether we wouldn't say, well, I don't think that's really as important as idolatry or graven images. I just don't think so. Now, if to any degree that is true, it bears testimony to the fact that we do not fully understand what is being said in relationship to this third commandment. Ina sipwe apasa, ai nuku ei eu annuk ese konnion auchea ika ngau ngeni ach sipwe puratiw, usun ewe annuk usun fen ngeni anumwan ika fen ngeni kot chofona. Ai mefi ese konnion ngau ach sipwe puratiw usun ekkewe fitu annuk nusun. Ika pwe ina na sokkun ekiek en ka pwisin ani, are ika a iei usun mefiach ngeni ei eu annuk, iwe a chok pwisin pwarano pwe kich sise fokkun weweiti wewen ei annuk nampa 3. If to use the name of God wrongly, if to misuse his name incurs guilt, as verse 7 tells us, then it clearly must be important, and we need to understand why. Ika pwe an emon epwe founi mwani iten Kot ika nouni mwani iten Kot, a popu pwe emon na e tipis fan mesen Kot, usun met ewe wokisin nampa 7 a urenikich, iwe men chok affat pwe ei annuk mi auchea. O mi fokkun namot ach sipwe weweiti pwata mi auchea. The name of God in Scripture is given to us as something which is expressly precious. Lon Paipen, sia kaeo pwe iten Kot mi unusan auchea o echipwer. The name of God, the unique name of God, the proper name of God, which we translate Lord in our English version of the Bible, and that is Lord, four capitals, L-O-R-D, not capital L and then small O-R-D or lowercase O-R-D. You'll find both in the Bible, but when it is translated all capitalized, it is expressive of the Hebraistic name, which in Hebrew had the letters YHWH. Wesewesen itan ewe Samon non Paipen, itan Kot, mi makketiw lon fosun Merika pwe Lord, nge lon fosun Chuuk sia apasa Samol, nge mi fou watte ekkewe mesen mak. Lon nouch Testamentin Lom me Chon, nge mei mak ewe it Samon mi lapalap. Ina na fos ra afou fan itan ewe itan Kot lon fosun Ipru. Lon fosun Ipru, itan ewe Samon mi lapalap a fis pwe ekkewe mesen mak YHWH. Now, for those of you who are young, you try for a moment to pronounce YHWH. How do you do it? With great difficulty. And in some cases, not at all. Correct. Because God did not want his name pronounced. It was too precious. Ina mi weires ach sipwe sinei newonuan ena kapas. Mi weires ach sipwe apasa u. Pwata? Pokiten Kot esap mochen pwe aramas repwe founi ika eani itan an mi pin. A fen pin. A fen auchea an aramas repwe nounou ren awer. Indeed, when we read the early chapters, when we read in the Pentateuch, in the beginning of the Bible in the Old Testament, we discover that it was only one occasion when one individual used the name of God in the whole year of the Jewish calendar. And that was right around this time of year, Yom Kippur, the Day of Atonement. Lupwen sia kaeo seni ewe Testamentin Lom, sia kuna pwe epwe wor emon chok epwe founi ika apasa itan Kot ena mi pin non unusan ewe ier. Ngeni ekkewe chon Sus, ekkewe chon Israel, emon chok epwe tongeni an epwe apasa itan Kot ena fokkun fan eu chok non ewe ier. A fis non ewe fansoun eani asoren tipis. And on that day, the high priest went into the Holy of Holies. You can read about it in the book of Leviticus 23. And there on that day, he took the name Yahweh upon his lips. The two vowels having been provided in order to create pronounceability. Lon ena ran, ewe souasor mi lap epwe tolong lon ewe leni mi unusan pin. Sia tongeni anneani porausan non Leviticus sopun 23. O ikenan lon ena ran, ena souasor mi lap epwe apasa ren tinauan ewe kapas Yahweh. Ekkewe chon Sus ra walong ekkewe mesen mak A ika A, pwan E ika E, pwe repwe tongeni apasau ena fos, itan ewe Samon mi lapalap mi unusan pin. But the fact of the matter was and remains that the name of God was supremely precious. Nge mi pungo ennet non ekkana ran, mi pwan pungo ennet ikenai, pwe iten ewe Samon mi lapalap mi unusen auchea o pin. God's encounters with Moses have as much to teach us about the precious nature of his name as any others do. Let me turn you to two. First of all, in Exodus chapter 33, and then we'll go back to Exodus chapter 3. Exodus 33. Ekkewe fansoun nupwen Kot a chufengen ren Moses, ra pwari ngenikich usun auchean iten ewe Samon mi lapalap. Sipwe suk ngeni o katon ru ekkei fansoun, akkom sipwe nengeni ewe fansoun non puken Ekistos sopun 33. Mwirin sipwe suki ngeni Ekistos sopun 3. Nge ren iei suki ngeni puken Ekistos sopun 33. God meets with Moses. Moses makes this request of God, "If you are pleased with me, teach me your ways, so I may know you and continue to find favor with you." Kot a chufengen ren Moses. Moses a apasa ngeni Kot lon puken Ekistos sopun 33 wokisin 13, iei minne ua tingor ngonuk, ika ua kuna umoumoch me remw, kopwe aiti ngeniei om kokkot pwe upwe sinei o kukkuna umoumoch me remw. That's verse 13. In verse 18, Moses says, "Now show me your glory." And the Lord said, "I will cause all my goodness to pass in front of you, and I will proclaim my name, Yahweh, in your presence." Lon wokisin 18, Moses a apasa, kose mochen kopwe akuna ngeniei lingom. Iwe Kot a ureni, upwe awora ai kirikiroch pwe epwe akkom mwom, upwe pwan esinefeini me mwom itei we, Yahweh, Samon mi Lapalap. "I will have mercy on whom I will have mercy, and I will have compassion on whom I will have compassion." But he said, "You cannot see my face, for no one may see me and live." Iwe upwe umoumoch ngeni io ua mochen umoumoch ngeni, upwe pwan ani tong ngeni io ua mochen ani tong ngeni. Nge kosap tongeni kuna won mesei, pun esap wor emon epwe manau ika epwe kuna won mesei. And then we have this interesting little bit where he says, "There is a place near me where you may stand on a rock." And Moses is to stand in there so that when the glory passes by, he is not confronted by the glory because he couldn't see the glory of God and live. This is a very interesting thing. This ties in with the fact that we are not to make graven images of God. Nobody could see God and live, but he said, "I will make myself known in my name." Iwe mwirin a fis ewe fansoun an Kot a aiti ngeni Moses ewe neni won ena achau, ia i epwe tongeni opono ia, pwe lingen Kot epwe pwer mwen mesan. Nge i esap chok kuna won mesan Kot, pun esap wor emon epwe tongeni nengeni won mesan Kot o manau. Iei a chu ngeni ewe alukan Kot a apasa pwe sisap fori napanapen Kot non nios, pun esap wor emon epwe tongeni kuna Kot o manau. Kot a apasa, i epwe pwari ngeni Moses pwisin i lon itan. "And my name will be pronounced before you." Chapter 34 and verse 5. Then the Lord came down in the cloud and stood there with him and proclaimed his name, Yahweh. Epwe apasa ngeni Moses itan. Ekistos sopun 34 wokisin 5 a apasa, mwirin ewe Samol mi Lapalap a feitiw lon ewe kuchu, a uta ren Moses ikenan, o kokkori itan we, Samol mi Lapalap, Yahweh. And he passed in front of Moses, proclaiming, "Yahweh, Yahweh, the compassionate and gracious God." In other words, he says his name twice, and then he explains what he's saying in saying his name. Iwe ewe Samol mi Lapalap a lu seni Moses o kokko, Ngang ewe Samol mi Lapalap, ngang ewe Samol mi Lapalap, Yahweh, Yahweh. Ngang emon Kot mi ani umoumoch me kirikiroch. Wewen na pwe Kot a apasa itan fan ru, o mwirin a awewei met a wewen an a apasa itan. The compassionate and gracious God, what is God like? Slow to anger. He's abounding in love and faithfulness. He maintains love to thousands. He forgives wickedness, rebellion, and sin, yet he is a just God, and therefore does not leave the guilty unpunished, and the implications of that punishment run through generations, as we saw last week. Masouan ewe wokisin a apasa, Ngang emon Kot mi ani umoumoch me kirikiroch, ua songomang, ua pwan woun tong me anukunuk. Ua ani tong ngeni ngerou o amusa fofforungau me pupungau me tipis. Nge usap amusa fatei chon tipis, pwe ua liwini an samasam tipis won nour me noun nour tori aunungatin me aruanun tettenin aramas. Kot i emon Kot mi pin, ina pwata i esap nikiti ewe chon tipis pwe esap angei chappen an tipis. Esap amusafatei tipis nge ese wor kapung me liwinin tipis. But in the expressing of his name, he is declaring not only the precious nature of it, but he is revealing his character. Ren an Kot a apasa itan, i a pwarano ifa me auchean pwan echipwerun itan, nge a pwan pwarano usun pwisin nikinikin me sokkosokun. So we need to understand that the name of God is precious, and by his name, God portrays his greatness. God reveals all that he is and all that he does. Iwe sipwe weweiti pwe itan Kot mi auchea, o lon itan Kot a pwari ngenikich an manaman mi napanap. Lon itan Kot a pwarano unusen masouan me sokkosokun me nikinikin pwan an foffor. Turn back 30 chapters to Exodus chapter 3. There we have the encounter with God, Moses and the burning bush, the story whereby God reveals himself in the burning bush. Moses finds out that he's going on a significant mission. He's going to go to Pharaoh to say, "Let my people go." Iwe sipwe pwan niwin ngeni Ekistos sopun 3. Lon ena sopun a wor porausen an Moses a churi Kot, fansoun Kot a pwa ngeni i lon ewe ira mi kar o ngetinget nge ese chok karelo. Kot a aiti ngeni Moses pwe i epwe feino won an sai mi napanap, epwe feitiw Isip, o ureni ewe king Farao pwe epwe amusa o epichono noun Kot kewe aramas repwe tongeni ngas. And verse 13, chapter 3, Moses said to God, "Suppose I go to the Israelites and say to them, 'The God of your fathers has sent me to you,' and they ask me, 'What is his name?' Then what shall I tell them?" Now, doesn't that strike you as a little bit funny? He says, "If I go to them and say, 'The God, Elohim, of your fathers has sent me to you,' and they say, 'Tell me his name.'" Lon puken Ekistos sopun 3, wokisin 13, a maketiw, mwirin Moses a kapas ngeni Kot, nge ika upwe churi ekkewe aramasen Israel o urenir, an ami kewe lewo we Kot a tinieito remi, nge ir repwe eisiniei ifa itan, iwe met upwe ponueni ngenir? Ina och mettoch ika och kapas eis mi fen ekis amairu ika met. Moses a apasa, ika ngang ua feino ngeni ekkewe aramas o urenir pwe Koten ami kewe lewo, Elohim, a tinieito remi, nge ir ra eisiniei ifa itan. So, in other words, there is a dimension to God that is revealed in the name which he is now about to give to Moses, that is so immense in its grandeur and in its power that even the name Elohim, with which Genesis 1 begins, "In the beginning Elohim created the heavens and the earth," that that word, nor even all of those words amassed, can begin to express the immensity of who God is. Wewen pwe a fen ina usun echipwerun me manamanen me lingen iten Kot, pwe pwan mo nge ewe it Elohim, ina na iten Kot mi maketiw fokkun nepoputan non puken Ekistos, nepoputan Elohim a fori nang me fonufan. Nge pwan mo nge ena it mi auchea, esap unusen pwarano sokkosokun me nikinikin me amwararen Kot, ewe Samon mi Napanap. Well, says God, if they ask you that question, just use the verb to be. Say to them, "I am who I am." That's what God says to Moses. And you're to say to them, "I am has sent me to you." Kot a ureni Moses, ika pwe repwe apasa ina usun ngonuk, kopwe chok ngenir ewe kapas, ua. Ngang ua. Ika ngang mi. Kopwe ureni ekkewe aramas, ewe mi iteni ngang a tinieito remi. Now, hands up all who understand that. Okay, good. Not too many, because it's a bewildering sort of statement, isn't it? What do you mean, say, "I am has sent me to you"? Well, this is what it means. Ika pwe oua weweiti anon nan, oua tongeni etieta poumi. Iwe kinisou, esap fen wor ion a tongeni etieta poun. Pun iei och mettoch mi fen weires ach sipwe weweiti ika met. Met wewen an Kot a apasa urenir pwe ngang mi, ngang ua, a tinieito remi? Iei wewen. By using the verb to be, this essential element, by using this, God expresses the essence of his character. By using this as his name, he reveals the fact that he is self-existent, that he is self-sufficient, that he is sovereign, that he depends on no one, and he depends on nothing. Ren an Kot a nounou ena kapas ne awewei usun pwisin i, i a pwari ngenikich usun sokkosokun me nikinikin, pwe i a unusen manaman o tufich won pwisin an chok. I a unusen nemenem, a nemeni asanapan mettoch meinisin. Pwe i ese alongolong ika anukunuk won emon, ese alongolong ika anukunuk won och mettoch. So I am who I am, says God. Tell them, I am sent you. Kot a apasa, ngang fokkun ngang chok, urenir pwe ngang mi, i ewe a tinukoto. And that, you see, jumping from the time of Moses to the time of Christ, that's why Jesus got himself in so much trouble with the Jews, because he kept saying, "Before Abraham was, I am." And they said, "That's God's name." And he said, "That's right." O, nupwen sipwe feino seni fansoun Moses ngeni fansoun Kraist, a ina pwata ekkewe chon Sus ra fokkun song ngeni Jises, pokiten Jises a sopweno ne apasa ngenir, ngang mi nonnom me mwen Apraham, me mwen Apraham ngang ua. Ekkewe chon Sus ra apasa, ina iten Kot. O Jises a urenir, mi pung remi. I, he said, am self-existent. I am self-sufficient. I am sovereign. I need no one and I need nothing. And they understood. Jises a apasa, ngang ua unusen tufich o manaman won pwisin ai. Ngang ua wisen nemenem asanapan mettoch meinisin. Ngang use osupwangan emon, use osupwangan och mettoch. O ekkewe chon Sus ra weweiti anon nan. Which is a reminder to us in passing that the God whom we worship, the God of Scripture, is not a God of some cosmic discovery, nor is he a God of our own creation, but he is the God and Father of our Lord Jesus Christ. He is Father, Son, and Holy Spirit. He is both plural and perfect and powerful and praiseworthy. And all of that is revealed in his name. Iwe sipwe chechemeni pwe ei Kot sia fen ngeni, esap i chok Koten ei fonufan, esap i emon Kot sia pwisin anchangeta ika forata, pwe i ewe Kot me Semen ach Samon Jises Kraist. I ewe unumon lon emon, Kot Sam, Kot Nau, Kot Ngun mi Fel. I mi unumon lon emon, i mi unusoch, i mi unusen manaman, o mi fich ngeni i an epwe angei ling me fen me mwareiti meinisin. O meinisin sokkosokun kana ra pwapwano lon itan. When Jeremiah grasped this, he said, "There's none like thee, O Lord. Thou art great, and thy name is great in might." Nupwen Jeremaia a weweiti ekkei mettoch, i a apasa, En mi lapalap, O Samon Kot. En mi lapalap o esap wor emon mi wewe ngonuk. En mi lapalap o itom mi lapalap. The psalmist, verse 20, chapter 20, verse 7 says, "Some trust in chariots, some in horses, but we will remember the name of the Lord our God." A apasa lon Kon Fen 20 wokisin 7, Ekkoch aramas ra anomu ar epinukunuk won war wokunin maun, ekkoch ra anomu won nour oris. Nge kich sipwe chechemeni iten ewe Samon mi Lapalap, ach ewe Kot. What was Jesus' great triumphant prayer in John 17, verse 6? I, he says, Father, have manifested thy name. I have made known to them thy name. Met ewe Jises a apasa lon an iotek lon Jon sopun 17 wokisin 6? Jises a apasa ngeni Seman, ngang ua pwarano itom. Ua pwari ngeniir itom. So he's expressing something of his character and of his power and of his control and of his influence in all of the world. And you see, it is until we grasp this, we can't understand why the third commandment would be so significant. You see. Iwe, lon itan, Kot a pwarano usun nikinikin me sokkosokun, usun an manaman me an tufich, me an nemenem asarapan nang me fonufan. O, ika pwe sise weweiti anonnonun met Kot a pwari ngenikich non an apasa ngenikich itan, iwe sisap tongeni weweiti auchean ei alluk nampa 3. Because if God is just down here somewhere, or if God is a cosmic creation, or if God is a figment of my imagination, or if God is whatever I want him to be in 20th century parlance, then why in the world shouldn't I misuse his name? But if God is I am, then I got a problem. And so do you. And our culture violates thousands and millions of times every day the name of Almighty God. Pun ika aramas resap weweiti me sufoniti Kot non manauer, ika pwe me ren aramas, Kot i eoch chok ngun, ika Kot i emon chok anu aramas ra tongeni fen ngeni lon sokkun napanap ir mei mochen. Ika pwe Kot ese i wor auchean non manauen aramasen ikenai, pwata chok a ngau an aramas repwe founi mwanni itan? Nge ika wesewesen Kot i ewe a apasa ngang ua, ngang mi, iwe a wor ai osukosuk. Pwan en mi pwan wor om osukosuk. O, aramasach, chiechiach, aruniach, a tipisin founi mwanni iten ewe Samon mi unusan pin, fan ngerou, fan minion, iteiten ran. It is indicative of where our culture rests. Ei tipisin founi mwanni me nouni mwanni iten Kot mi chok chochono le fifis ikenai, a pwarano usun nonnomun non manauen aramas ikenai. Sia fokkun touau seni Kot. Now let me try and take this on from here for a moment or two. Let me show to you just why it is important that we understand the name of God in this way. Isaiah chapter 43, Isaiah speaking of the very same thing, in verse 10 says, "You are my witnesses, declares Yahweh, and my servant whom I have chosen, so that you may know and believe me, and understand that I am He." Iwe upwe pwan ekis sotuni le awewe ngenikemi pwata mi auchea sipwe weweiti auchean me echipwerun itan Kot non ei lapalap. Lon Aisea sopun 43 wokisin 10, Kot a apasa, Iwe ewe Samon mi Napanap a apasa, ami chon Israel, ami nei chon pwarata pwan nei chon angang. Ua efinikemi pwe oupwe sineiei o lukuei. Oupwe pwan weweiti pwe ngang chok Kot. Before me no God was formed, nor will there be one after me. I, even I, am Yahweh, and apart from me there is no Savior. That's what I want to say to my Jewish friends. I want to say to them, here it is, in your book, in our book, in Isaiah 43, I want to show you the end of the story. I want to show you the final piece of the jigsaw. I want to say to you, Yahweh is Yahweh is Yahweh. There are not two, there is one. And He is the only God, and He is the only Savior. Esap wor emon Kot a fis mwei, esap pwan wor emon epwe fis me mwiri. Ngang, ngang chok ewe Samon mi Napanap, Yahweh. Nge luki, esap wor emon Chon Amanau. Fen ina met ua mochen apasa ngeni chiechiei chon Sus. Ua mochen aiti ngenir ei wokisin. Iei mi mak lon nour Puk mi Pin pwan non nouch ei Puk mi Pin. Ua mochen aiti ngenir pwe mi wor enletin emon chok Kot itan Yahweh. Mi wor emon chok enletin Chon Amanau. O Yahweh me Jises ir chok emon. I chok Kot, pwan i chok Chon Amanau. One in three, and three in one, immense mystery, profound truth. Unumon lon emon, emon non unumon, ina ewe monomon mi fokkun amwarar, ina ewe let mi anonnon. Now let me give you one or two names of God. You may like to write these down. I think you'll find this helpful. And certainly if you get a hold of this, you'll understand why God is so concerned about his name. Iwe upwe ngenikemi ekkoch itan Kot non Paipen, eni oupwe mochen makketiw, pun ika oupwe tongeni weweiti ei kait, iwe oupwe tongeni weweiti pwata chok Kot a mochen pwe sipwe tumunu ne sufoniti itan. Let me give them to you. And this is not exhaustive or comprehensive, it is selective. Upwe ngenikemi ekkei itan Kot. Esap ikkeir chok itan Kot, pwe mi pwan wor chommong me nukur itan Kot e makketiw lon Paipen, nge ua chok fini ekkoch me neir. Elohim, Elohim. E-L-O-H-I-M. Simply means creator. I've referred to it, Genesis 1:1, in the beginning Elohim created the heavens and the earth. Akkomwan ewe itan Kot, Elohim. Itechikin E-L-O-H-I-M, Elohim, wewen ewe chon forata, ewe chon fori. Ina ewe iten Kot mi makketiw lon puken Genesis sopun 1 wokisin 1. Le poputan, Elohim a fori nang me fonufan. Can I ask you this morning, do you honor God as your creator? Do you believe that God created ex nihilo? That he took nothing and made something? Upwe kapas eis ngonuk nesor ei. En ka fen ngeni o sufoniti Kot pwe i ewe a foruketa? Ka luku pwe Kot a angei ese wor, nge a fori mettoch meinisin? Do you believe that God is self-existent? He spoke and the world came into being? That he set the stars in space? That he put the planets where he wants them? That he, in Christ, holds everything together? Do you have a core, deep conviction in your heart concerning Elohim? If not, when you take his name upon your lips, you misuse his name, because his name is Creator. Ka luku pwe Kot a eani unusan tufich me unusen manaman won pwisin an chok, ren chok kapasen awan i a fos, nge fonufan a fis? Pwe i a anomu ekkewe fu lon lenier, pwe i a fori fonufan, o anomu ian a mochen anomu ia? Pwe i lon Kraist a amwochu mettoch meinisin? Ka luku o mefi lon neutum pwe mi pung o mi ennet nge Elohim i ewe chon fori mettoch meinisin? Ekkewe chon Mormon ra founi mwanni itan Kot ei Elohim, pun ir ra apasa nge me mwan Elohim i emon mwan, a kon ren ewe fefin Maria, o a wor noun me won neminna. Nge ina och kait mi chofona. Ika oua rongorong itan Elohim, fansoun ekkewe Mormon ra nounou, ra founi mwanni itan Kot na mi pin, o ra pwisin kori ngeni ar kot chofona ena it mi unusen auchea. Nge lon Paipen, iei ewe itan Kot, wewen ewe chon fori lang me fonufan. Ina pwata sipwe ngenikich ewe kapas eis, ka pwisin nuku pwe Kot i ewe chon fori mettoch meinisin? Ika pwe kese nuku, iwe ka founi mwanni ika nouni mwanni iten Kot, pun wesewesen Kot i ewe chon fori lang me fonufan. El Elyon, two words, E-L, second word, E-L-Y-O-N, simply means God the Most High. The name emphasizes the sovereignty and the rule and the power of God. Aruan itan Kot sipwe nengeni, El Elyon, wewen Kot ewe mi unusen tekia. Ena it a pwaralo an Kot a nemenem asanapan mettoch meinisin, an a unusen pin o unusen tekia. Ask yourself, as I must ask myself, do I believe in the sovereign, powerful rule of God? Do I worship and understand El Elyon? And if I do, then why do I complain so much about my circumstances? And why do I doubt his ability to intervene on my behalf? It is because I misuse his name. Kopwe pwisin ngonuk ewe kapas eis, ifa usun ngang ua enletin luku pwe Kot ewe mi unusen tekia, pwe Kot ewe mi nemenem asanapan mettoch meinisin, ika pwe ua luku, nge pwata chok ua soun nanangau usun nonnomui non manauei? Nge pwata ua pwan tipemwaramwar easini an Kot epwe tongeni tumunuei? Popun pokiten ngang ua fen pwisin founi mwani iten Kot. He is Yahweh Jireh. Two words. Yahweh dash and then capital JIREH. It simply means the God who provides. Kot mi pwan iteni Yahweh Jireh, wewen Kot ewe a aworato mettoch meinisin. Kot ewe a awora met ua osupwang ren. Do you know the God who provides? En mi sinei ewe Kot a awora fan itom met ena ka osupwang ren lon manauom? Do you know where this comes? Comes in a wonderful story again in the book of Genesis, chapter 22. Abraham has his boy Isaac. He and Sarai have looked forward to this boy's coming for many a year. Finally, he's given as a gift to them. And the word of God comes to Abram. He says, "Abraham, take your son, your only son Isaac, and sacrifice him on the place that I will show you." Ou sinei ika ia a mak ia itan Kot ena? A mak lon puken Genesis sopun 22. Abraham me Sera ra chinnap, ra fen witiwit non chommong ier pwe Kot epwe fang ngeniir emon nour at. O lupwen ena at a uputiw, ra kori ngeni i Isaac. Nge iei, Kot a kokkori Abraham o a ureni a mochen epwe angei Isaac noun we anaemon, ewe i a echeni, o epwe feita won ewe leni Kot epwe aiti ngeni, nge me ikenan epwe eani asoren kek ngeni Kot, ewe at. And Isaac and his dad and a few helpers begin to make the journey, and eventually the dad says to the helpers, "You stay here. I and the boy will go yonder, and we will return and worship with you." Even though God had said, "Take your boy and sacrifice him," the dad said, "The boy and I will be back." Iwe Isaac me seman me ekkoch chon angang ra poputa ar we sai, o ekiseno, ewe sam Abraham a ureni ekkewe chon angang repwele nom sefan. A apasa, ngang me ewe at, aipwe sopweno ne feita ikenan, nge mwirin, am aipwe pwan niwin sefan, o sipwe fen ngeni Kot. Ina mo nge Kot a fen apasa, angei noum we at o eani i asoren kek, nge ewe semelap a apasa, ngang me ewe at aipwe niwin sefan. Why? Because the dad knew what the boy was going to find out. The dad knew that God was Yahweh Jireh. And when the boy said, "Hey, we've got the wood and we've got the fire going, but we ain't got nothing to put up here," Abram says, "Yahweh, He is Yahweh Jireh." And turning, they look and see a ram caught in the thicket. Pwata? Pokiten ewe semelap a sinei meta ewe at epwe pwan kaeo lon ena ran. Ewe semelap a sinei pwe Kot i Yahweh Jireh, wewen Kot epwe ammonata, Kot epwe awora. O lupwen ewe at a apasa, mi wor ewe omuch, mi wor ewe ekkei, nge ese chok wor emon monun asor. Ewe semelap a apasa, Yahweh, i ewe Kot Yahweh Jireh, i epwe ammonata. Ra kun nge ra kuna emon atewenin sip, mechan a sap nein ekkewe ira fonufon. And on that day, Isaac discovered that God was Yahweh, the provider God. Iwe won ena ran Isaac a kaeo pwe Kot i ewe Kot a wisen ammonata. And in a very realistic sense, that beast on that altar bore the place of Isaac and figured what was to happen centuries later when on a Roman gibbet outside the walls of Jerusalem there would be yet another who would be bearing the place of another who deserved it, and there bearing shame and scoffing rude, in my place condemned he stood and sealed my pardon with his blood. Hallelujah. Yahweh Jireh, the Lord my provider. Iwe usun chok ena lam a angei lenien Isaac me won ewe rongen asor, nge a pwan fis chommong ier me mwirin pwe mi pwan wor emon a angei lenien chon tipis kana. Nupwen ach Samon Jises a mano won ewe irapenges nepoun ekkewe re Rom nukun ewe tenenim, nge i ewe Lamen Kot a uwei tipisich o a mano lon leniach. I a angei chappen ach tipis, ach sau, ach kapung. I a moni niwinin ach sipwe tongeni kuna manau ren pwisin chan. Hallelujah, Kot ewe Samon mi Napanap, i ewe a amonnata fan itei. Oh, could I take this name upon my lips as a curse, as a joke, as a flippancy? Ifa usun upwe tongeni apasa itan non ai ottek, akkoun, kapas urumot, kapas tumunungau, ika turunufas? Could I sit in the theater and listen to them abuse the name of my Savior? Can I listen to the nonsense without stopping my ears and running for sanity? The answer is, loved ones, yes, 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 we can. Upwe tongeni mommot ne katon kachito o rongorong ekkana aramas ra itengawei pwan founi mwanni iten ai Chon Amanau? Upwe tongeni rongorong ngeni ar kana kapas mi ngau ne founi mwanni iten Kot, nge usap fen pinei seningei o suno seniir? Ponuan ekkei kapas eis ami a tongei ekkana, pwe ewer, sia chok rongorong me nonnom chok, nge sise sia, sise mefi, sise u ngeni. Because we've become so inoculated with the godlessness of our culture that we've a sneaking suspicion, as I say to you, that this third commandment is an anachronism from somewhere in the past and bears no relevance to us at all. Children come in my home and curse God. They come in my home and say Jesus, and they're not worshiping Him. I pick them up in the car, they jam their finger in the door, they profane the name of Christ. They don't know any better. Pokiten usun met ua apasa me mwan, ikenai a fen usun nge sia oruni ach sipwe rongorong aramas ra founi mwanni iten Kot. Sia fen pwisin oruni ne founi mwanni o nounou mwanni, pwe a usun ita me rech nge ese enletin wor auchean ei annuk nampa unungat ngeni pwisin manauach. A usun pwe iei och mettoch mi fichiti ekkewe chon nom, nge esap chuen wene ngeni manauach me ikenai. Semirit ra tolong lon imwei o ra otteki iten Kot. Ra apasa itan, nge esap non ar fen ngeni. Ua angeir won wai we, ika autun pour a sap non ewe asam nge ra metek, ra kapas ottek ne founi mwanni iten Kot nge rese mefi. Rese fen sinei ar tipis. They don't know that He is El Elyon. They don't know that He's the provider. They don't know that He is Yahweh. And they never will, living next door to the likes of some of us. For they hear the same nonsense from our lips when we jam our golf clubs in the garage door, or when things just don't go according to plan. Rese sinei pwe i El Elyon, ewe Kot mi unusan tekia. Rese sinei pwe i ewe Kot a wisen amonnata met sia osupwangan. Rese sinei pwe i Yahweh. O resap fokkun tongeni sinei ika pwe ra chok nonnom o marita unukun aramas usun ekkoch neich. Sise fokkun pwari ngeniir. Pun ir ra rongorong ekkewe chok sokkun kapas mi ngau a tou seni pwisin tinnauach. nupwen a ta och pisekich, are lupwen ese fisioch me pwonueta ach kokkot. The problem is, you see, our God is too small. We have now brought him down to our level. We have made him manageable. We have made him such that we may manipulate him. We do not exist for his glory, but he exists for our provision. We come to worship in order that we might so induce him to do what we want done. We do not come to worship to magnify and praise his name so that we might discover his plan for our lives. Osukosukan pun me rech ach Kot a wewe ngenikich. Me rech pwe sia tongeni tingorei i met chok sia mochen o i epwe wisen awora. Me rech pwe i a nom fan iten chok an epwe rongorong ngeni ach tingor. Sise mefi ach sa fen manau pwe sipwe eningano i lon manauach. Nge sia mefi pwe Kot mei nom ren an epwe awora met sia osupwangan. Sia feito fiti fan pun sia mochen Kot epwe netiw o kunakich sia fan, o epwe tipemecheres ngenikich ne fori met ewe sia mochen epwe fori fan itach. Sise feito ren ach sipwe fen ngeni i, asamolu i o atekiata itan, pwe kich sipwe tongeni sinei an kokkot ngeni manauach. I can go on. Yahweh Rophe, the Lord who heals, Yahweh Nissi, he is my banner. What does that mean? It was the banner of the marching armies, the protection of the army around them. And you're walking into some things tomorrow, and so am I. And we say to ourselves, I don't know if I can cope with another day in that office. I don't know if I can go on that business trip. I'm not sure I can do another load of laundry. I don't think I can make these breakfasts anymore for these kids or get these lunches and drive like a jolly taxi driver for the rest of my life. I don't know if I can do it. Well, let me tell you something. Yahweh Nissi, the Lord is your banner. He's your protection in the storm. Get underneath the banner and walk forward. Upwe tongeni sopweno, Yahweh Rophe, ewe Kot a apochokunaei, Yahweh Nissi, Kot i ai finak. Met wewen ena? Wewen ewe finakin ekkewe mwicheichen sounfiu, ena finak ra fetan fan, a tumunuir o emweniir. O en nesor kopwe karisinong lon sokkopaten osukosuk me fansoun epwe toruk lon manauom, pwan ngang ua karisinong lon sokkopaten leni me osukosuk epwe toriei lon manauei. Sia apasa ngeni pwisin kich, use sinei ika upwe chuen tongeni engino ne fori ai angang non ena office, ika fiti ena sai fan iten workshop. Ai nuku usap chuen tongeni pochokun ngeni nesop. Usap chuen tongeni amonata enen nei kei. Are uweireno ekis meinisin usun emon chon sea won taxi, ai nuku use chuen tongeni fori ei angang. Iwe nge upwe le urenuk, Yahweh Nissi, ewe Kot, ewe Samon mi Napanap, i om finak. I ewe a wisen tumunuk non ewe monumon. Kene tonong fan ena finak o fetan weneweneno ngeni imwan. He is Yahweh Makadesh. He is the Lord of holiness. He is Yahweh Shalom. He is peace. He is Yahweh Tsidkenu, the Lord, my righteousness. Itan Yahweh Mekadesh, ewe Kot mi unusan pin. I Yahweh Shalom, ewe Koten kinamwe. I Yahweh Tsidkenu, wewen, Kot, ewe Samon mi Napanap, ai pung. Righteous I can stand in Jesus. What does that mean? Do you understand what you sang? Uta lon an Kraist pung. Met wewen ena? En ka weweiti met ena ka apasa non om kon? We who are unrighteous, who are dead in our trespasses and in our sins, who follow the ways of the world and the wickedness of Satan unwittingly without even knowing it, who are underneath the condemnation of God, may now stand complete and unchallenged by God's holiness. How? By keeping the Ten Commandments? By showing up at church? By helping ladies with their shopping? By taking in ironing for the lady next door? O kich kewe ese wor ach pung sia pungingau, sia fen malo lon ach pungingau me tipis. Sia tapweno mwirin anen ei fonufan, pwan fofforungauen Setan, non ach tiparoch sise fen mefi, ika weweiti, ika sinei, sia nom fan an Kot kapung, pwe sipwe chok fokkun angei chappen ach tipis. Nge iei sia tongeni uta mwen mesen Kot non unusoch, o an Kot pin ese u ngenikich. Pwata? Ren ach tumunu ne fori ekkewe annuk 10, ren ach feito fiti fan, ren ach kirikiroch ne aninisoch ngeni fefin ra lokkamo nge a kon chommong pisekir rese tongeni pwisin uwei, ren ach anisi ena fefin chon aruch ne sop pwan aine ufan. A pwi, esap fokkun ina. By acknowledging that there is no possibility whatsoever of standing before God's holiness except to face judgment, unless there is one who may take our place, namely Yahweh Tsidkenu, the Lord, our righteousness. Pwata sia tongeni uta mwen mesen Kot lon pin me pung? Pokiten sia pwarata ngeni i pwe ese wor ach pin, ese wor ach pung, sia unusen pungingau o nonnom lon tipis. O mi fen pung pwe sipwe angei chappen ach tipis me kapung. Nge sia pwarata ach nuku lon ewe emon a pwisin mwarelong fan chappen ach tipis, o a pwisin monatiw niwinin ren an mano fan itach. Ina i Yahweh Tsidkenu, ewe Samon ach pung. Now, we could list all these titles, and at the very best, we only have an inkling of the wonder of who God is. Sipwe tongeni apasau itan Kot meinisin mi makketiw lon Paipen, nge sisap mo tongeni unusen weweiti ifa me amwararen ach Kot, ewe Samon mi lapalap. We need to realize that the names of God are full of instruction. Epwe och ach sipwe weweiti pwe itan Kot kei non Paipen a pwari ngenikich usun Kot. The reason the name of God is so significant is not because his name has a magical quality. I hear people talking like this all the time. It does scare me. As if somehow or another the name of God was a talisman. You just said these words, whatever the sentences were, whatever the construction of the consonants and the vowels, if you said this name, it worked. That's poppycock. That's silliness. Pwata itan Kot mi auchea? Esap usun och fofforun rong, aramas ra nounou eoch it ika eoch kapas pun ra mefi nge mei wor watten manamanen ar apasa. Apw, esap fokkun ina usun. Ua kan rongorong aramas ra kapas iei usun fan chommong, o ua niuokus ren ar na ekiek. Ra ekieki pwe ika ra apasa itan Kot, iwe epwe fis met ena ra mochen. A usun ar fori och sokkun fofforun angangen rong, pwe ra mefi nge ren ar nounou itan Kot, apasa ekkana sokkun tichikin kapas, nge epwe fis, epwe pwonueta. Umwesin ena sokkun ekiek, mi fokkun umwes. The reason the name is so significant is not because the name possesses magical power, but it is because the name is full of doctrinal content. And it is when we understand what the name signifies that we may then rest in the name. Itan Kot mi auchea, esap punun an a wor watten manamanan, usun met aramas ra kan ekieki ren fofforun rong. Itan Kot mi enletin auchea, pokiten a ur ren kait mi auchea usun ach Samon mi lapalap. O lupwen sia weweiti wewen itan, sia tongeni asoso kinamwe lon i. That's why Solomon is a wise man. He says in Proverbs 18:10, "The name of the Lord is a strong tower. The righteous run into it and are safe." What in the world does that mean? How can you run into a name? Do you run in a place and go, "The name of the Lord, the name of the Lord, the name of the Lord"? I hear people doing this all the time. "Jesus, Jesus, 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 Jesus." They're no better than pagans. It's not that. Ina pwata Solomon a men fokkun tipachem non an apasa lon an Solomon Fos sopun 18 wokisin 10. Itan ewe Samon mi lapalap a usun chok eu imw tekia mi pochokun. Ewe chon pung a salong lon o kuna manau. Met wewen alon nan? Sipwe ifa usun ne salong lon eu it? Sipwe salong lon eu leni o akapasa iten ewe Samon, iten ewe Samon, iten ewe Samon. Ua fen rongorong aramas ra ani ei sokkun iotek. Eniwini me eniwini ar pwarata iten ewe Samon. Ena sokkun foffor, fofforun chon nukun. Fofforun chon nuku lon annuk. Esap fokkun ina met ei wokisin a kapas usun. It is when I go in my bedroom and I face myself and I say, "I can't cope," and then I remember the Lord provides. And I run into that truth and I hide. When I'm confronted by my sin and I can see no reason why God would welcome me, I run into the fact that God in Christ is that great atoning sacrifice. Wewen, ach sipwe tolong lon pwisin rumwach, pwarata pwe sia unusen tufichingau, o sia chemeni iten ewe Samol. Ewe Samol i ewe a pwisin amonnata. Ua salong lon ena let. Ua kinamwe ne sinei pwe Kot i epwe pwisin amonnata fan itei, o ua tongeni opolo lon i. Lupwen ua mefi choun ai tipis, o use kuna och popun an Kot epwe mochen etiwaei, ina atun ua sano ren ai Kot o chemeni pwe Kot lon Kraist, i ewe a unusen monatiw niwinin ai tipis. When my heart is fluttering and my pulse rate is up and there is fearfulness on me, I run into the truth that He is Yahweh Shalom. He is my peace. It's intensely practical and it's very theological. Nupwen a pungupung fan wari o ua mwiengas ren ai niwokus, ua salong lon ewe kapas ennet usun Kot, pwe i Yahweh Shalom, i Kot ai kinamwe. Mi fokkun fatafatoch o alongolong won kapasen Kot, ach sipwe nuku ekkei kait usun Kot a pwa ngenikich non itan. Now, people say from time to time, "You know, I don't want to get into all of this theology. I just want to know God." And that's one of the reasons we're in the difficulty we're in, because Christians are not studying, they're not thinking, they're not listening. And so they're sloganeers. They have slogans without understanding. And when the difficult times come, they have nowhere to run and nowhere to turn, because all they have is a framework, but they have no substance. I want you folks to have substance. I want you to have theology. I want you to have doctrinal content. Iwe fan ekkoch aramas ra apasa, ua chipwang ne kaeo ekkana sokkopaten kait seni lon Paipen. Ua chok mochen sinei Kot. Ina pwata a men watte ach osukosuk ikenai. Pokiten chon nuku, chon pwarata Kraist non manauer, rese kaeo Paipen, rese ekiek wenechar, rese ausening. Ina pwata mi mang senier. Ra sinei ekkoch itenap me ekkoch sokkun kapas, nge ese wor ar wewe. O lupwen fansoun riaffou me weires a toriir, ese wor ia repwe tongeni sano ia. Ese wor ia repwe kununo ian. Pun rese enletin sinei Kot. A usun pwe ra aueta imwer, nge mei chok nom ekkewe lamper, ese mo wor etip me os. Ese wor masouen non ewe imw. Ua mochen pwe epwe wor masouen non imwemi, oupwe weweiti ekkei kait mi auchea usun Kot. Because the only way that another generation will rise behind us is not on the basis of the slogans we give them to rattle in their heads, but is on the basis of the truth with which we instruct them to undergird their lives so that our children and our teenagers may understand God's name, may understand the revelation of Himself, and on the basis of their minds may have stirred hearts and changed lives. Pun fokkun ina chok anen an nouch kewe semirit me serafo repwe tongeni mamarita lon ar sinei Kot me an kapas. Resap tongeni mamarita o nukuchar non Kot me an kapas ika ra chok sinei ekkoch chok itenap, ekkoch chok sokkun fos minne souleng ra pwarata. Nge mi fen och, mi fen auchea ar repwe tongeni sinei ekkewe kait seni lon Paipen. Sipwe aiti ngenir ekkei let, epwe fis pwe longolongun manauer. Sia mochen pwe nouch kewe, nouch semirit pwan nouch serafo repwe tongeni weweiti iten Kot. Repwe weweiti met Kot a pwari ngenikich usun i pwisin. O pokiten met ra kaeo usun Kot, nge netiper epwe mokutukut o manauer epwe ekkesiwin. That's why people ask every so often, "Can we have a service where we just sing for the whole service?" No. No. Why not? Is it wrong to sing? No, it's wonderful to sing. We love to sing. But we are not going to divorce the praise and worship from the proclamation of truth. For it is the truth which gives substance to our worship. And it is our worship which fuels our hearts and minds for truth. There is a synergism between them. Fan ekkoch aramas ra tungor, kese mochen sipwe chufengen ne fan nge sipwe chok kon. Esap pwan wor afanafan nge sipwe chok kon fengen. Apw, sisap tongeni. Pwata, mi ngaw ach sipwe kon? Apw, men och ach sipwe kon. Mi fokkun och. Nge sisap isoni chok ach fansoun fen ngeni Kot non kon, o poutano ach fansoun kaeo ekkewe let mi auchea usun Kot lon an kapas. Pun ekkewe let usun Kot ina longolongun ach fen ngeni Kot. O ach fen ngeni Kot ina met a aurano netipach ren ach mochen kaeo usun Kot me an kapas. Ekkewe ru ra fetan fengen. That's why I don't want to just stand up here and talk. We want to see it combined. Let me come to the part you're most expecting. Ina pwata use chok uta ikei o poputa le kapas me le poputan pwe sia akkom kon, mwirin a wor fansoun afanafan. Iwe, iei upwe tori ewe kinikin minne ina ami oupwe fen chok osukosuku ne witiwiti. How then in the world do we break this third commandment? This is what you thought was important, and it is in measure important. But the fact is, the reason I have emphasized this is because until we understand the importance of God's name, then the breaking of the commandment has very little apparent significance at all. But once we understand the magnitude of what we're doing when we abuse and misuse the name of God, then it becomes a telling truth. A ifa usun ach puratiw ei alukan Kot nampa 3? Popun ai ua konnom kapas usun auchean itan Kot, pun ika sisap akkom weweiti auchean itan Kot, iwe sisap ennetin mefi ingawen ach puratiw ei annuk nampa 3. Nge lupwen sipwe weweiti ifa me ingawen ach tipisin puratiw ei alluk nampa 3, ifa me watten ingawen ewe tipisin founi mwani iten Kot, ina utun ei let epwe fokkun ku non netipach. Three words summarize it. We break the third commandment by blasphemy, perjury, and hypocrisy. Or if you want to reduce it a level, we break the third commandment by swearing, lying, and kidding. Mi wor unungat fos, unungat napanap sia fori ne puratiw ei allukan Kot nampa 3. Sia puratiw ei allukan Kot nampa 3 ren ach ottek, ren ach akkapon, pwan ren ach nikotuputup. Ika upwe pwan nounou kapas mi ekis mecheres, sia puratiw ei alluk nampa 3 ren ach kapas mi ngaw, ren ach kapas chofona, pwan ren ach kapas urumot. Every time that we incorporate the name of God into things that we are saying in order somehow to try and strengthen our words, for example, I hear people say, "And that's the God-honest truth." That's blasphemy. Ika pwe sia walong itan Kot lon och mettoch sia aporausa ren ach sa mochen anukuchara ne anennetata pwe met ewe sia apasa mi ennetin i pung, iwe sia tipis, awewe chok ren an aramas ra apasa a kapon ngeni Kot. Ika kapasen Kot mi ennet. Ina och kapas ottek, founi mwani iten Kot. Esit. There is only one truth, and that is God's truth. We don't need God's name added to truth. And our words are to be yes and no, not yes and no and maybe. Mi wor eu chok kapas ennet, an Kot kapas mi ennet. Sisap apacha itan Kot ngeni och poraus ne sotun anennetata pwe mi pung, mi ennet met sia apasa. Ach kapas epwe fis pwe ach ewer epwe ewer, ach ap epwe ap, nge sisap apasa ewer, ap, ika neman, eni. So we don't need to bring down, as it were, the name of divinity in order to reinforce what we're saying, unless, of course, what we're saying is so shaky because of our character that we feel somehow we need to strengthen it by an abuse of the name of God. We blaspheme God by treating his name irreverently. Sisap walong itan Kot lon ach poraus ren ach sa sotuni le alinnetata pungun pwe met sia apasa mi ennet. Ekkana aramas mi fori ei sokkun ra chok pwaralo pwe fen ir ewe sokkun aramas rese eani kapas wenechar, rese eani kapas ennet, ina pwata ra mefi pwe ewe chon rongorong ese nuku alor, o ra pwisin apacha ngeni ar kapas iten Kot lon ar ra sotuni le alinnetata pungun pwe met ra apasa mi ennet. Ra sotuni le apochokunano ar kapas ika ar poraus ren ar founi mwani iten Kot. Sia esita o oteki itan Kot ren ach tumunungau ngeni itan. We blaspheme God by mentioning his name and in the same time casting doubt on his character. We blaspheme God when we use his name in anger and in arrogance and in defiance of who he is. Sia esita iten Kot ren ach sa apasa itan, nge lon ewe chok fansoun sia pwarata ach tipemwaramwar ren i. Sia founi mwani iten Kot o esita itan ren ach sa apasa itan lon song, lon lamalam tekia, pwan lon ach u ngeni i. We misuse the name of God when we take it in, and take it in vain when we're lying or uttering falsehoods and using God's name to back it up. When we say we'll do things and then, using God's name, affirm that and then back off and don't do it. Sia sufonungawei iten Kot o founi mwani itan lupwen sia nounou itan fansoun ach kapas chofona. Sia nounou itan Kot ne sotun akapon pwe met ewe sia apasa mi pung, nge sia fen kapas chofona. Lupwen sia apasa pwe sipwe fori och mettoch, sia nounou itan Kot ne akapon pwe sipwe fori, nge mwirin sise fori. Think of all the vows you've made in your life. Did you stand at the front of a church and answer, "I do," to the pastor's question? Did you stand at the front of the church and say, "For better, for worse, for richer, for poorer, in sickness and in health, and forsaking all other, I keep myself only unto her, or only unto him, so long as I both shall live"? Did you? Then are you doing it? If you're playing fast and loose in your marriage, you are abusing and misusing the name of God. Ekieki usun ekkewe pwon me akapon ka fen eani lon pwisin manauom. Ka fen uta lon imwen fen ne kapas, "Ewer, ua pwon," nupwen ewe soumas a ngonuk ewe kapas eis fansoun om pupunu ngeni punuom. Ka fen uta le pwon pwe kepwe tongei o tumunu punuom lon ran och, lon ran mi ngau, lon samau pwan lon pochokun, o tupwen ngeni nemina ika etena pwe epwe i chok punuom tori ranin om malo. Ka fen eani ena pwon, nge ifa usun, ka tumunu le apwonueta iei? Ika pwe en emon ka fori tipisin nisou, nge ka fen pupunu ngeni punuom na, en ka founi mwani o turunufasei iten Kot. Did you vow to God that you would serve Him with all of your life, that you were prepared to go anywhere, do anything for Him at any time, and you made that commitment and you've stepped back from it? You misuse the name of God when you take it upon your lips. For you have made a vow, you incurred His name, and now you incur His judgment. En ka fen pwon ngeni Kot pwe kepwe angang ngeni i ren unusen manauom, pwe en kepwe feino ekis meinisin ese nifinifin, o fori met chok i a mochen lon fansoun meinisin ese nifinifin. En ka fen eani ena pwon ngeni Kot, nge iei ka nisor sefan. En ka founi mwani iten Kot nupwen om apasa ren tinawom. Pun ka fen fori om pwon fan iten Kot, nge iei an Kot kapung a nonnom wom. And we misuse the name of God when we take it and joke with it or are hypocritical with it in any way. Sia founi mwani iten Kot lupwen sia angei itan o nounou lon ach kapas urumot, ika ach kapas atakirikir, are fori met mi nikotuputup fan iten Kot. In very few of our circles would dirty jokes be tolerated. We know that those sort of stories were part and parcel of our dead life. So we don't tell them anymore. Mi pung pwe sia sinei nge meni ngau ach sipwe eani sokkun poraus mi nimengau, poraus mi atakirikir usun mocheisou ika nisou nein pwich kewe chon nuku. Sia sinei pwe mi ngau ach sipwe eani ekkei sokkun poraus iei nge kich sia fen etiwa Kraist non manauach. Ekkana sokkun poraus minen ewe manauen nom esap fichiti manauach nupwen sia etiwa Kraist. But you know, there is a strange and progressing and disturbing frequency of expressions amongst evangelical Christians, such as "Good Lord," "Lord have mercy," even "God," "Oh my God," and then the corruptions of "guy" and "gosh" and "gee" that we have brought in because we are either not brave enough or we still maintain a measure of sensitivity. Nge mi chuen chok wor an chon nuku Kraist mo nge ra nounimwani iten Kot, ika founimwani iten Kot, ren ar apasa sokkun mettoch fiti itan Kot. O Samol ika Kot ika OMG, ekkei sokkun mi wesewesen ngau, nge pwan chon pwarata Kraist mo ra fen fori ekkei sokkun. Have you seen some of the T-shirts that are going around? Stuff that says, "God is rad, he's my dad." Or, in a corruption of the Budweiser commercial, "This blood's for you." That's blasphemy. Mi pwan wor sokkun sipiringu, a usun ita epwe ufan emon chon nuku Kraist, nge ra apurun pomweni napanapan pwan och mettoch minen won ei fonufan. Ra nounou porausen Kot ne fori poraus urumot o mi fokkun ngau. Iei och minen esit. Loved ones, just when you and I are ready to sneak past the third commandment, it jumped up and bit us. Ami atongei kana, lon chok ewe fansoun ita en me ngang sipwe nifpwetete ne pwereno seni ei annuk nampa 3, nge ei annuk a moteta o a ku kich. Every service that you and I attend, where I worship God with my lips and not from my heart, I break the third commandment. Iteiten fansoun fan, nupwen ngang ua fiti fan, ua fen ngeni Kot ren tinawei, nge ese feito seni non netipei, iwe a fis pwe ai puratiw ewe annuk an Kot nampa 3. Every song that I sing using the name of God, when I sing lies, when I sing superficially, when I do not engage the reality of my being in it, I misuse the name of God. Nupwen ua kon, o apasa itan Kot non ai kon, nge lon ai kon usun Kot me an kapas, use kon fiti netipei, use kon fiti ai nukunuk, use kon fiti mefien non netipei pwe met ua pwarata lon kon, ina met ua ennetin nuku o pwarata seni non netipei, iwe a fis pwe ai founimwani iten Kot. Spend a lot of my time on a Sunday walking around saying to people, "I don't know your name." And then they tell me. Fan chommong non ranin fin ngang ua fetan feino kapong ngeni aramas ikei non ach fan, o ua apasa, omusano nge use sinei itom. Iwe ra ureniei iter. Some of you are sitting out here this morning, and in relation to all of this, your response to God is this: "I don't know your name. I never met you." Ekkoch ami oua mommot ne ausening ei afanafan ikenai, nge oua ponueni non netipemi, o ureni Kot, omusano nge ngang use sinei itom. Use mo kapong ngonuk me mwan. "And you will call his name Jesus," said the angel, "for he will save his people from their sins." Ewe chon nang a apasa, kopwe eita ngeni Jises, pun i epwe amanaua noun aramas seni ar kewe tipis. It is only when we encounter Christ as Savior that we meet God. It is only then in meeting God that we can begin to understand why His name is to be hallowed. Fokkun chok non ach churi Jises Kraist o etiwa i pwe epwe ach Chon Amanau, ina chok anen ach sipwe tongeni kapong ngeni o sinei Kot. O ren chok ach kapong ngeni Kot ne sinei i sipwe tongeni weweiti auchean itan, me pwata sipwe asamonu itan. And therefore, this morning, that is both our point of conclusion and, for some, needs to be the point of beginning. Let's bow in prayer, shall we? Ina minne nesor ei, epwe ikei ai kewe kapasen kosop, nge epwe pwan ikei ach kewe kapas akkom ngeni chommong neimi, ika pwe keran iei ikenai fansoun ami oupwe feito ren Kraist, pwe oupwe etiwa i o sinei Kot non manauemi. Sipwe chapetiw o iotek fengen. Kinisou chapur ren ami fitikich ne rongorong ei afanafan seni an Kot kapas. Amo Kot Ngun mi Fel a atapa non netipom lupwen ka rongorong ei afanafan seni Pastor Alistair Begg. Ika pwe ka mefi an Jises fichifich won asamen netipom, o en ka mochen etiwa Jises pwe i epwe om Samon me om Chon Amanau, en ka tongeni pwarata ngeni Jises om luku, o tingor ngeni i epwe tolong non netipom ren om eani ei sokkun iotek. Are pwe en mi mochen etiwa Jises, kose mochen kopwe fitiei le eani ei iotek iei. Maing Jises, ua sinei pwe ngang emon chon tipis. Nge ua luku pwe en ka mano fan itei o manausefan. Kose mochen kopwe tolong lon letipei, omusano ai tipis meinisin, o lifang ngeniei ewe manau esemuch. Ua mochen etiwok pwe en kopwe ai Samon me ai Chon Amanau. Lon itom Jises ua iotek. Amen. Ika pwe en ka fitiei le eani ei iotek o etiwa Jises non netipom, iwe, fokkun kinisou chapur. Kapasen Kot a apasa pwe ion a etiwa ewe Nau, a eani manau. Ika pwe mi wor om kapas eis, ka tongeni kokkori nampan ach phone, 330-3453. Ka pwan tongeni chuto rech non ach ei Bible Baptist Church mi nom Nantaku. Thank you for listening to this sermon from Pastor Alistair Begg. If you have not yet invited Jesus into your heart as your Lord and Savior, but you would like to, right now, where you're sitting, close your eyes and say, "Dear Jesus, I know that I'm a sinner. I believe that you died for me on the cross and that you came alive again. Please forgive my sins and come into my heart. I want to receive you now as my Lord and Savior. In Jesus' name, amen." If you have any questions, feel free to call us. Our number is 330-3453. Or you can come to our English service at Bible Baptist Church in Nantaku every Sunday morning at 8 o'clock. Kinisou ren ami fitikich ne ausening afanafan seni an Kot kapas. Ouse mochen oupwe pwan fitikich non ekkei fansoun repwe feito, lupwen sipwe pwan rongorong ei afanafan seni Pastor Alistair Begg.